Okay, I dúspárach chuirh mé féin an aithneadaobh, is mis roisi na gaignan, agus cólach mé leis an bhfoireann don Oideachas Reiligiúnach. Is goig mé an cuid seo den FGL, be cócólach tílam ag có-éascú codanna eile den FGL díobh. Is í intan fólama an teisiún seo. Trórlínta Measúnatha d'Oideachas Reiligiún a Isrú. Díreach muid thrórlínte Measúnatha agus go háirithe an dá MRB a mbíonn scoláirí ag pléileo le linn na 3 bliana. Tá ceithre dheis Measúnatha scadálta ann ina lachan scoláirí páirt le linn a 3 bliana staidir. Bíonn deis na Measúnatha eile ag an scoláirí i gcaithead 3 bliana 3 ionad fólama. Tá Oideachas Reiligiúnach na srátha sóisiirí tógtha thart ionad fólama. Cuim sin ionad fólama roinnt torthaí fólama nó codanna den na torthaí sin. Faoi mar a tharla snan ionad maidin, dhearmar héama na cathrannachta in Islam. San EFF, Éisberis fólama fiúil, ribhise chuirmar ionad fólama I láthair ina inniuchach an cathranacht in Islam. Tarlíonn MRB a hain sa 10 bliain, agus tarlíonn MRB a 2 sa 3 bliain. Is ionad fólama iad na MRB-na féin, a bhíonn siúil thar tréimhse 3 seachtainna. Ben muidna ag fécint uirmhreathnú an 2 MRB sa seisiún seo. Ben muid ag díreú an sin MRB a hain agus MRB a 2, ceann in íag a céile, cumá le léargas a thuirteach na násanna Measúnatha. nó tá tábhachtachs na trórlínta Measúnatha is se go bhfuil na MRB-na mar cuid den gnáth Teagasc agus den gnáth ólam a tharlíonn in airseomraí ranga. Tá siad san áireamh leis an am a thugtar don Oideachas Reiligiúnach 2 chéad mhór an chloig a laid. Tá an tasc Measúnatha bunathe MRB a 2. Is fiú 10 faoin gcéid den grád deireadh an tasc Measúnatha. Déanann Comisiún Scrúdatha Stáit marsú an tasc Measúnatha agus an scrúdú-deirí. Duine tuimite agus sa tóir bhrí na batha is tideal don 2 MRB. CBA a hain, duine tuiminte. Inimeach 3 seachtainna le tacaíocht agus le trór ón múntóir, déanamh an scoláire taide gcuine imar a chreideamh Reiligiúnacha nó a dhearcha an domhan tionchar dearfach an saol. San am atá thart nó san lá atá nuán, agus tuairis geoach sé faoin duine sin. CBA a 2. Tóiríocht bhrí an duine. Inimeacht 3 seachtainna le tacaíocht agus le trór ón múntóir, déanaí an scoláire fianaise eolaíochta nó altíoríochta nó seandálaíochta a isrú a haspóann bailí ina neachaí duine in lech le chreideamh Reiligiúnach, sa tóir bhrí agus cuspóir na batha. Tá sé tábhachtach a luath mas rud é nach bhfuil de rang ag tuairt faoin scrúdóir, gur féidir leat fós na tidalaí úsáid I gcóir tionscadáil le de rang. Déanann muid inniucha seo níos mine an 2 MRB san FGL seo. Déanann muid a threathnú níos mine na trórlínta Measúnatha freisin. Tá roinnt bailí ann chun reachtain na áil na sonraíochtaí agus na tróra líonta Measúnatha. Is é curriculum online an inse is iontafa le úsáid. An seo, beidh an rabha agat an documéad a léamh lína, nó é a íoslódáil chun do gléas féin mar COVID PDF. Mana muid duit, na trórlínta Measúnatha a íoslódáil gach bliain, sula dtugann tú féin faoi na MRB-na. Is documéad bio é na trórlínta Measúnatha, mar ab anam agus an tionraíocht. Ba cuairt an bhúntóir a theiceáil I gcónaí go bhfuil an leagan cothram le dáta acu. Déitach athrútha tarlú de réir mar a aon an CNCM aiseolais ó bhúntóir agus ó galtaí. Is féidir leat ólas a ól freisin faoi Measúnatha ón ranóg Measúnatha áir Siomh Gréasán. Seo fí seán gearr conas teacht an leagan ceart.
This is a short video to show you how to find the assessment guidelines. It is important that you do not search for this document online. Instead, always type in the official web address curriculumonline.ie to bring you to the Curriculum Online website. If you want to use the website in Irish, there's a Lagan Gaeilge tab. If you want to use it in English, go ahead to Junior Cycle and down to Junior Cycle subjects. When you click on that, it brings you to a page with all of the subjects. So scroll down and find Religious Education, RE, and that brings you to the RE homepage where you find the curriculum specification, and right next to that, the assessment guidelines. So the document is available there. You may wish to save this document, but please note that assessment guidelines can be updated. It is always useful to check the date so you know which document you're using. This is July 2019. When you go back to Curriculum Online, it'll always be the most up-to-date assessment guidelines, and they're the ones you want to use each year. Is é seo clán an ábhar. Ólas Cinne Roiilta, Measúnú rangmhanatha san Oideachas Reiligiúnach, Measúnú rangmhanatha a hain, Measúnú rangmhanatha a dó, Teagasc Measúnú, agus agus template. Tá próisis an dó MRB san Oideachas Reiligiúnach anchasúla na chéile. Tarlíonn an dó MRB hartréimhse trítheachtaine. Ba chóir brathnú an dó MRB mar chuid den turas 3 bliana. Ní mar rud iomlán scartha. Tugann an dó MRB rogha agus go den na scoláirí. Díríonn an dó MRB phróisis agus galchun na scoláirí le linne MRB ana. Cumala sin an méid a ólaimíonn siad agus leis na tarthaí a aimim siad. Tá rogha an scoláire i gcraoláir an dó MRB freisin. Raníonn na scoláirí an duine i gcás MRB nó a dtapaigh i gcás MRB a dó. Is féidir le múntóirí tróir agus tacaíocht a thairiscint do na scoláirí chun cabhrú leo a réimse staidéir a ramhnú. Is féidir leis an scoláir a rogha a dhéanamh a bheith ag obair as féin nó mar bhall de grúpa. Is fiú a thabhairt faoi deara áfach go bhfuil tróir sna tróirlíonta Measúnú maidir le hobair grúpa. Déan faoin na scoláirí an rogha maidir leis an gcaoi is fearr lena gcuid foghlaime a chuirí láthair. Tugann sé sin an deisdóibh chuirí láthair ilmhóideach a dhéanamh. Féacham iad anois roinnt bailí a d'fhéadfadh an scoláire a chochrú a gcuid foghlaime a chuirí láthair. Seo a leannas roinnt moltaí. Digiteach, vlog, blog, agaibh, podcréile. Ó bhéal, monolog, óráid, chréile nuachta. Scríofa, tuairiscáil, aiste, póster agus a riil. Níl an lista seo ile gábhálach agus teacaigh go leor scoláire bhealaí éagsúla chuna cuid foghlaime a chuirí láthair. Díreach muid anois MRB a hain. Tá sé tóbhachtach a thabhairt faoi deara go bhfuil scoláirí ag déanamh taide agus tuairisciú an gcaoi imir an duine tionchar dearfach an domhain. CBA a hain, duine tiomanta. In amach tríthe seachtaine le tacaíocht agus le tróir an múntóir, déan fí an scoláire taide gcuine imir a chreideamh Reiligiúnacha nó a dhearcha an domhain tionchar dearfach an saol. San ama tá thart, nó sa lá tá nuan, agus tuairiscíodh sé faoin duine sin. Cé go gcuireadh an scoláire ólas batha áisnéiseach leis, de réir mar is gá. Níl sé i gceist nó go ndéanfí sé sin chronolaíocht d'imeachtaí tóbhachtach nó ba áisnéis líonach ó bhrá go bás. Tá gá therma anabhálinn anois dáir de hairnta orthu. Creidimh agus cuine hail. Sna tróirlíonta Measúnú is féidir le duine tiomanta a bheith ina gcuine le creidimh Reiligiúnacha nó ina gcuine a bhfuil cuine hail aige nó a cí. Is son bhínithe iad seo creidimh agus cuine hail. Is féidir iad seo agus príomhthán bhínithe eile a fháil in lúis na sonríochta leathanach 22 go 23.
Beidir go bhfuil leat nóméid a ghlacha, chuna an cuirí láthair seo a stoppa feadh tamalaín agus iad a léamh. Is iad seo na tuirí foghlaime a bhfuil measúnú rang bhanna hain, duine tamanse banathe. Bratha na tuirí foghlaime an dhéantar measúnú orthu go pointe an duine a raníonn an scoláire. Joí tú na tuirí foghlaime seo agus tuile eolais leathanach go de láráin. Cé go bhfuil na trolíonnta measúnathe scríofa do bhúntóirí, tá leathanach ann atá anúsáideach do scoláirí freisin. Cabhródh na leideanna seo leis an scoláire duine a rúnach a ránú chun dúrú isteach agus taidir bha a phleanáil agus i dhéanamh. Fisrúcháin, a thug an tróir maidir le taide a dhéanamh, agus an scoláire, chun is féidir lem taide má a dhéanamh. Fisrúcháin, luchanna agus credamh an duine himeanta a nachta. Is é sin a dhéanaan MRB Reiligiún de na haonlaithe seo den tonríocht. Mar a lú ribh seo, macnamh, ag smaoinemh an am a tochaite, an táimí láthair na húra agus an tam atá le teacht. Cuidíonn sé seo leis na scoláirí tógáil an bhfoghlaim céimeanach. Is féidir teacht le leideanna sin mar aon le léargas MRB a hain, leathanach a hocht den lárán. Duine, mar gheall a chreidimh Reiligiúnacha, nó a dhearcha an domhan a dimar teanchar dearfach an saoil na cheampal, san am atá hart nó sa látá nuán. Ranóí an scoláire duine iad féin. Beidir go méach clú an duine sin go háitiúil. Go náisiúnta? nó go hidirnáisiúnta. Déiteach gur duine é nóair thula an múntóir riamh ré, ach mar hampla ball tealaí an scoláire, mar sin an ceist, céir an ófasa. Tugam cur deis an cur I láthair a stoppa feadh tamalaín. Chun an ceist sin ag buint úsáid as na leideanna ó na trolíonnta measúnathe tá le fáil leathanach a de lárán chun cabhrú leat. Má tá tú le cóglacathe is féidir leat do chuid smaointe a roinnt agus a tuairt le chéile, siar go dtí leathanach a écht sa lárán, chuna álamach an féidir leat na leid ceisteanna a ragart bunathe an té an óig sibh. Phríomhhainte sa tionóireacht Oideachas Reiligiúnach is se nádúr chéimeach na foghlaime thart 3 bliana. Réamholais a gníomhachtú, ag tógáil scileanna na taideanna, ag foghlaim chun is foghlaim. Déanach múntóirí é seo go nádúrtha 3 ionid foghlaime sa chéad, sa dara agus sa tríú bliain. An seo, feicim muid tar a foghlaime a úsáid I cuid a dó den FGL seo, atá ceangalta leis na MRB-na freisin. Tá na MRB-na mar chuid den ólam céimeach seo. An ólam den céad bhliain a nasca ar aghaidh chuig na MRB-na agus na MRB-na mar ólam agus mar olbhúcháin den scrúdú deirí. Cabhróidh easólais manlachach MRB a hain le scoláirí le hainid foghlaime amach an seo le MRB a dó agus le na scrúdú deirí chumá. Bratha muoinis MRB a dó atá nasca leis an tasc measúnathe. MRB a dó. Tóiríocht bhrí an duine. Inimacht trí seachtaine le tacaíocht agus le tróir an múntóir. Déanaí an scoláire, fianaise óíochta, nó altíreachta, nó seandálaíochta a isrú a haspónan bailí ina neachaí duine in lech le chreidimh Reiligiúnach, sa tóir bhrí agus cospar na batha. Tá na sonmhíonathe seo ann, déanaise alíonna, altíreachta agus seandálaíochta. Feitear iad freisin I gcuideachta sonmhíonathe tábhachta eile glúis na sonríochta. Is iad seo na tuirí foghlaime a bhfuil measúnú rangmhanathe dó sa tóir bhrí na batha bunathe orthu. Bratha na tuirí foghlaime an dhéantar measúnú orthu go pointe an duine a raníonn an scoláire. Tugann na trolíonnta measúnathe na leideanna agus na pointí seo leanas doing mar thuasfainte de scoláirí a raníonn over. Is sampla a bháin iad seo agus níl an lista
ila galvolach bhealach be. Tugam cura ditch, smuineh hampla a déitach de scolóirí a ramnú conida aniucha. Chur le chéile liste de rudí nó de áitne féidirithe, agus má tá tú I gcuideachta le de choglachathe. Caithfidí an am chun plé a dhéanamh an gcuí, a bhéiteach scolóirí, I do hiomra range, tóir bhrína batha a isrú. Beidir go bhfuil leat smaoinemh hampla is féidir áil go choitiúil, go náisiúnta agus go hidirnáisiúnta. Búdait leathanach a dóigh den leabhrán a bheith oscailt chun cabhrú leat tuairt faoin gníomhacht seo. Tugam cura dit anois, an cuirí láthair a chur sos feadh tamalaín, chun é seo a dhéanamh. Agus brenóid an gcuí a ndéantar Measúnú MRBna. Tá sé tábhachtach a lua nach níosóideamid ach tuairiscíní a bháin de MRBna. Tá ceithre thuairiscín le bhéal gnóthachtála I nach Measúnú rangmhanatha. Níor chomhlíonn na nonachais go fóill, ag teach leis na nonachais, os ceann na nonachais, agus thar fad. Meastar go bhfuil an obair fad a chuirtear isteach in oireann do ceann na ceithre thuairiscín seo. Tá chuid gnéithe cólaíochta uthúla féin ag gach MRB. Is iad na gnéithe cólaíochta na cruútar úsáidfar chun Measúnú a dhéanamh obair na scolóra, anas gur fear a oireann sé do cheann na ceithre thuairiscíní. Buineann múntóirí úsáid as na gnéithe cólaíochta atá leagadh amach sna treoirlíonse seo, chun cinenne a thógáil, maidir le leibhéal go nógtáile do gach Measúnú rangmhanatha. Agus tú ag albhú chun Measúnú a dhéanamh obair scolóirí, multar go na broin tú ó ioncais le buinte amach fós go dtí tharbhar fad. An seo, feici tú gach tuairiscín de MRB a hain in éanacht leis an né. Níor bhiste dut stoppa le tamalaín agus ga ceann a léamh go chóramach. Má tá sé bheith breithniúir seo mar thrúpa, d'fhéadfadh sé gur deisfá a bheith ann chun an tábhar a phlé imirsanna nó bhuair léargas a roinnt mar thrúpa. Is féidir na gnéithe cólaíochta a roinnt agus a phlé leis na scolóirí sulla do síonn tú a chuid MRBna. Is féidir na gnéithe cólaíochta de MRB a hain agus MRB a dó a réin a áil sa leabhrán leathnach a 11 agus a 13. Beidir go bhfuil leat an cur I láthair a stoppa a rís an seo, agus roinnt ama a ghlacha chun breathnú orthú. Agus an Measúnú rangmhanatha chura ígriach. Beg múntóirí ranfáirteach I grinathe áthbhreathnatha ólam agus Measúnú ábhar, áit a chomhráineach siad, agus a phlé siad samplaí do chuid Measúnatha obair scolóirí, agus a deacaí siad thuiscint comanta cholaíocht fólama na scolóirí. Níor chóir de bhúntóirí ghlacha leis gon leanthaí tarthaí scolóirí atá a Measúnú acu, éon fatrún dóile chuin le. Tá obair na scolóirí a meas I gcuine na gnéithe cholaíochta, seachas go nóthachtáil scolóirí eile, nó léirithe, nó obair roimhe seo. Tá trí cófart I gceist le chruinniú ráthúil afma. Cuirí múntóirí nuair is féidir, rogha oibre aghaidh atá le teacht leis na ceithre thuairiscín. Ní mór duit freisin na treoirlíonta Measúnatha a bheith in aice láimhe agat chun bun eolais a thuairteach agus na gnéithe cólaíochta obair scolóra a mreathnú agat. Chuirí an CNCM aisimlóirí fáil, thar réimse de thuairiscíní agus beidh siad seo fáil an láithreán gréasán www.curriculumonline.ie. Tá FGL ránach agat ann freisin, nar bhis de tuairt fuatha atá dírithe agus sunrach na éisceothóir afma. Is féidir teacht seo sa chuid FGL den láithreán gréasán faoi FGL ránach. Beidir go bhfuil leat stoppa tamalaín anois, agus mac na bhí dhéanamh an ráite seo ó na treoirlíonta Measúnatha. Conas is féidir leis an bhólam I gcuid a dó den FGL seo, cabhrú leat é seo a dhéanamh. Chuirí
Gnéomhach na bisteach san FGL le linn gach séisiún. Mar is óldúing is féidirling mach na bhíanamh rih le linn agus tar éis bí a aibhre. Tá 10 an inis mach na bhíanamh ar an bhólam agus ar na tuiscítaí a tóráinte againg agus lehanach fizitrí den lárán a úsáid chuige sin. Thar cheann na fuirne don Oideachas Reiligiúnach bhfuil an buíochas a gháileat as ucht páirte glachas san FGL seo. Mas mian leat teacht ar haci breise té ar láthrán gréasán ar www.jct.ie. Lan sin ar Twitter ag jct_re nó seol a cheistena trí riomhphoist chuig info@jct.ie. Cuinnig le de hall. Amach lacha chun aise olais a thuirtuing ar an FGL tríd an nasc ar an láthrán gréasáin. Go raibh míle magat.